Nembag nga rabiyo manen gagayem kapsat. Idanon mi iti nabara nga kapnaw ikada kayo. Kastameten iti ayat ni Apo Diyos. Ket patyen mi nga kabayatan kadayjay maysa nga lawas na nagiinuray tayo tapno kakadwa tayo manen itatang rabi. Ket dagiti karkararag mi kakabsat ket sinumbatan ni Apo Diyos. Wen ing karkararagan mi nga digiti kasapulan niyo ket ited na kastameten iti na materyalan uray pay iti na pisikalan nga inlisi na kay kuma iti nakaro nga panagsakit ket nang nangruna dayjay na espirituan na bendisyon ket kayat mi kakabsat nga daytoy panaginadal tayo tata marikna tayo manen dayjay dunggo ken ayat ni Apo Diyos nga bahay katatayo agkararag tayo kakabsat managayat ken manangaasi nga Diyos amaming nga kakabsatan agyaman kami ama daytoy nga rabii ket mabalin kami manen nga kakatwa ket daytoy nga oras tapno adalen ni Diyos pinapateg nga sa ibuksilan mi dagiti saong Diyos nga isu iti pangibagaam iti ayat mo katak dayjay panggep mo Diyos nga insalakan na kami kundi tultuloy nga panggep mo nga iyawid na kami to ita pagaryam tapno kadwada kanton iti panawen nga awan ton Diyos iti panagpatigan dawaten mi nga iti nasantuan nga espiritu iti mangidalan Diyos panaginadal mi katak dawaten mi Diyos nga ti ayat ni Apo Jesus isumit iti mangrepet kada kami nga anak mo akas maysa nga pamilya iti panagadal mi ti saom agyaman kami ama tapatyen mi nga dinengeg mo ken sungbatam digito nga araraw mi ta dinawat mi digito iti kay karyan tinaganap ni Jesus amen iti naglabas kakabsat ket insentro tayo ti adal tayo kadayjay panakirelasyon ni Apo Diyos kadatay kadayjay panakirelasyon tayo met kini Apo Diyos tanaamuan tayo kabsat nga iti relasyon it is a two-way relationship ni Apo Diyos ay ayatin na ket gapu iti ayat na nasursuruan tayo met nga inayat ket dayjay nga ayat tayon kini Apo Diyos isun dayjay nangited kadatayo dayjay desisyon ngano anyaman iti bagana isun iti surutet tayo tati kunanan ni Apo Jesus no ay ayaten da tungpalen nyo dagiti Pilipino iti inadal tayo kakabsat iti napanalawas ket dayjay nagpintas nakagdakkel the glorious wedding of the Lamb ket namuan tayo kakabsat nga dayjay nobyo awan sa bali no nahan nga ni Apo Jesus ket iti nobya na awan sa bali kakabsat no saan nga iti iglesia ket inadal tayo nga dayjay nga iglesia ket saan kakabsat nga dayjay patakder it's not the building no di ket di datayo nga inyeg ni Apo Diyos inayaban na tayo ta di saong iglesia comes from the word ecclesia kakabsat called out inayaban na tayo manipod iti basol inggan iti kinalintag na akas di kunanan ni Pedro kakabsat iti umuna nga Pedro 2 versikulo 9 nga datayo dayjay napili nga henerasyon datayo dayjay nailangitan wenno na Diyosan kakabsat a nasyon ket datayo dayjay espesyal a tao ni Apo Diyos apay ta inayaban na tayo manipod iti siknget ket intunda na tayo iti nakaskas daaw alawag na adda tayon kakabsat iti maikanem nga leksyon tayo ito'y redemption story ti visited ket iti paulo na iti adalen tayo kakabsat God identified those who are invited to the marriage of the Lamb
itinadal tayo idinapan alawas, dayjay general setting, dayjay pabuda ni Apo Diyos nga agpaay iti anak na. Iti adalan ta itatakabsat, dayjay ibaga ni Apo Diyos. No sino digidjay ang imbitaran. Wen kakabsat, iti panangimbitar ni Apo Diyos, ket agpaay iti amin. Ngem saan amin nga maayaban, sungbatan ta dayjay ayab. Ulit kakabsat, amin ket imbitaran ni Apo Diyos. Ngem saan amin nga maimbitaran, ket sungbatan da dayjay imbitasyon. Dayjay pangarig ni Apo Jesus kakabsat, may panggap daytoy met pakasar iti maysang ari. Ket idin nga naisaganan iti amin. Inbaon na digitay servants na, ket kuna na inkayon imbitaran. Apan na inimbitaran digitay gagayem na, digitay kumpare na, adu digiti rason, ada digiti business da nga ramiden da, nakagatang da iti daga, nakagatang da iti dingwen, ket iti bagada, sorry hang kami na makaumay. Kahit na nga rumasawin, they were invited but they refused the invitation. Kunanan da diyang arin, go to the highways and byways. Ket imbitaran yun, digiti amin kunana. Ket sadanton umay. Iti adalin tayo kakabsat, kasalala dyan nararamit tayo kinaglabas. Mangbasa tayo, iti sauna Apo Diyos. Sa tayo inutin nga ibuksilang kakabsat. Tapno makita tayo dahil kinapudno nga idanon nga Apo Diyos. Iti umuna nga Bible reference nga adalin tayo. Isu kakabsat iti Revelation chapter 7 verses 9 sa tayo tumapan iti 13 hingga na ti 17 kakabsat. Basa verse 9. After this I look, and behold a great multitude which no one could number, of all nations, tribes, people, and tongues, is standing before the Lamb, clothed with white robes, with palm branches in their hands. Iti inpakita kakabsat ni Apo Diyos nga sermata ken ni Juan kunana. Ket kinitak kunana ket adatoy iti saan a mabilang. Iti Ilocano kakabsat nakakita iti umariwakwak. When the Bible will use a great multitude, umariwakwak, iti kayat nga sawen, saanen ang mabilang kakabsat. Naggapuan digitoy, naggapuda kadigiti amin anas nasyon. Naggapuda kadigiti amin at tribo. Naggapuda iti amin at tao. Naggapuda iti amin a panagsasak. Iti kayat nga nga sawen kakabsat. Pati datayo, anya panagsasao tayo Ilocano. Naggapuan tayo nga nasyon Pilipinas. Anya tribo tayo, naggaputa iti norte. Wenno sa dino man iti ayan tayo itatakabsat ni Apo Diyos, inbilang na kit ayaban na tayo. Tuloy tayo nga basahin kakabsat. Then one of the elders answered, saying to me, who are arrayed in white robes, and where did they come from? Itinsumbat ni Juan kakabsat ket kunana, and I said to him, sir, you know. So he said to me, these are the ones who come out of the great tribulation and washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. No alain tayo kakabsat, dahil clothes, dahil white robe, isu kakabsat iti bagit, biyag tayo, isu dahil karakter tayo. Dahil karakter tayo kakabsat, dahil panagbiag tayo, gapu iti baso, narugitan. Awan iti makaikat kakabsat, dahil rugit iti basol, iti panagbiag tayo, no saan laeng nga dahil dara ni Apo Jesus. Isu nga ti kunana dahil nga panglakayan, kunana, and washed the robes and made them white in the blood of the Lamb. Dayjay nga dara ni Apo Jesus kabsat, adday iti pan nakabalit na, nga anyaman a klase iti baso. Kasanuman iti karugit na. Anyaman iti kulor na kakabsat.
Iji Isaiah, kunana na ni Apo Diyos kini Isaiah, iji Isaiah 1:18, come now and let us reason together. Iti inted kakabsat ni Apo Diyos akulor iti basol, red ken crimson. Ket kunana intunno ugasan na tayo ni Apo Diyos, intunno pakawanan na tayo ni Apo Diyos, dayjay analabaga, dayjay narugit kakabsat, agbalinton akas snow, neve. You see the transformation na kapsat nga intunno dagitoy nga naayaban ket babaen iti dara de cordero dayjay a panagbiagda madalusan kakapsat. Ituloy ti nga basahan. Therefore they are before the throne of God and serve him day and night in his temple. And he who sits on the throne will dwell among them. Dingin yung kapsat imbagana ni Juan. They shall neither hunger anymore or thirst anymore. The sun shall not strike them, nor any heat. For the Lamb who is in the midst of the throne will shepherd them and lead them to the living fountains of water. And God will wipe away every tear from their eye. Ito'y kakabsat, verse 17, isublimanan ni Juan, dahil ladawan ng inbaganan ni Apo Jesus, iti Juan chapter 10. Anya di John chapter 10, dahil kunanan ni Apo Jesus, siyak iti na imbagapasto. Uray no addantun kakabsat, addatay tun iti langit, datayo ang napili, datayo ang maisalakan. Anya iti kunana, for the Lamb who is in the midst of the throne will shepherd them. Ipasturan na tayo tulata, idalan na tayo tulata, ket ipan na tayo kakabsat, iti ugbog, iti danom, iti biyag. Anyan nga nagpintas. Iti adalin tayo kakabsat, kitain tayo, nga ni Apo Diyos inulit namanen, dahil qualification, dahil maisalakan. Umuna, kunana, isuda ket nagbaduda iti puraw white robes that was washed by the blood of the Lamb. Ijay kakabsat invitasyon ni Apo Diyos, iti Apokalipsis 19 versikulo 8, and to her it was granted to be arrayed in linen clean and bright, kunana, for the fine linen is the righteous acts of the saints. Iti saludsod tayo tata, kasano tayo nga ron, nga ugasan, wenno dadya sa ungawas, iti Ilocano ng labaan. Okay? Kasano tayo nga ron nga labaan, wenno ugasan, dayjay a panagbiag tayo, tapno agbalin ang nadalos, agbalin ang natarnaw. Adda kakabsat iti sumagmamanong nga ibagana iti Biblia. Anya, kunana, umuna, nga ramidin tayo kakabsat, masapol, nga ramidin tayo, dahil panggap ni Apo Diyos, napay kada tayo. Anya dayjay, iti libro iti Aramid, kapitulo 22, versikulo 16, Acts chapter 22, verse 16. Basa kakabsat, and why are you waiting? Arise and be baptized, and wash away your sins, calling on the name of the Lord. Kasano gayam dahil pa ng ngugas kakabsat, kasano dahil pa ng ikat dahil nga rugit, kunana, arise and be baptized, and wash away your sins. Dahil gayam pa nakabautisar, isugayam kakabsat dahil pa nakaugas, kadag iti basbasol. Dahil ito'y panagbiyak tayo nga napnuan iti basol kakabsat. Santulaan gaya maugasan dahil iti basbasol tayo, no agpabautisar tayo. Okay? Dahil ito'y kakabsat a panagbiyak tayo. Kitain tayo kakabsat, dahil ito'y inbagana,
ni Pablo ket nagpintas kabsat iti mikadua a Korinto kapitulo 5 versikulo 17, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Anya iti kunana iti Biblia kabsat. Anyone in Christ is a new creation. Ulit, nagpintas. Anyone in Christ is a new creation. All things are passed away. Behold, all things become new. Daytoy panagbiag tayo kakabsat, manipod iti panakayanak tayo. Manipod idin nga nagsalsalungasing tayo. Narugitan, namansaan, nagrupsa, nganganin madada. Ngem gapu iti ayat ni Apo Dios ayaban na tayo kakabsat. Ket dayjay ayab na kada tayo intun no awaten tayo dayjay nasantuan apan nakabautisan. Agbalin tayo amay sa abaro aparso. Anya iti kunana ti na po Dios, all things are possible. Amin at daan apaset ti panagbiag tayo imanaw ta. Behold, all things become new. Anya digiti kondisyon kakabsat na masapul nga adda kada tayo tapno maaramid tayo dayjay na santuan a panagbautisan. Umuna, masapul nga patyem ni Apo Jesus nga isu ti manubot. You must believe on Jesus as your Savior. Iti aramid kakabsat 8:36-37. Acts chapter 8 verses 36 and 37. And the eunuch said, see, here is water. What hinders me from being baptized? Dahil kakabsat chapter 8, imay iti sirmataken ni Felipe, ket kunana dayjay espiritu inka idilit ang addanto iti makitam kunana nga may isang opisyal, may isang eunuko. Nakalugan kakabsat iti karwahe na. Ket idi nga napan ni Felipe, nakita na daytoy nga eunuko ket agbabasa iti Biblia kakabsat. Iti babasahin na nga paset iti Biblia, iti libro ni Isaiah. Ket inayaban na ni Felipe nga nakilugang kenkwana. Sinaludsod ni Felipe, maawatam ka dito babasaan. Kunanan di eunuko, saan ko nga maawatan? Adda kumay iti mang ngipaawat kanya. Isun kakabsat inteden ni Apo Dios ken ni Felipe dayjay gundaway nga isunan iti nangilawlawag. Ket idin nga agtungtungtungdan nagtrabaho iti nasantuan nga espiritu kakabsat. Ket dayjay panagtrabaho dayjay nasantuan nga espiritu. Kunanan dayjay eunuko adda tuy iti danom. Anya iti rason nga sa anak nga mabalin ang mabautisaran. Denggenyo ti kunanan ni Felipe kakabsat. If you believe with all your heart, you may. Numamati ka iti amin a puso mabalin. Ket no basahen tayong agtultuloy daytoy nga kapadasan kakabsat. Iti sumbat dayjay nga eunuko, when mamati ak iti amin a puso, pinasardeng na kakabsat dayjay karwahe na. Bimabada ken ni Felipe napanda kakabsat iti danom. Binautisaran ni Felipe daytoy nga opisyal. Nagbalin aparo parswa. Anya yung munang kondisyon, you must believe on Jesus as your Savior. May kadua nga kondisyon kakabsat. You must have sincere repentance. Acts chapter 2 verse 38. Kunana ni Pedro, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Repent. Anya kayat nga asawan ti repentance kakabsat. Iti panagbiag tayo ket sursurutin tayo dayjay no dalum kuma
sursurutin tayo dahi ayos iti baso. We are swimming with the current of sin. Ket idin nga ayaban na tayo ni Apo Diyos, idin amamati tayo kini Apo Jesus, nga isu iti personal nga manupot tayo. Iti aramidin tayo ket repent. Iti aramidin tayo no agbabawi tayo kapsat, we turn about, likudan tayo dahi basol kakabsat, ket surutin tayo ni Apo Jesus. Ket intun no surutin tayo ni Apo Jesus, ket agpabautisar tayo, anya iti kunana ni Pedro, for the remission of sin. Pannakaikat, pannakaugas, iti basol. Anya iti di umuna nga duwan kakabsat, we must believe that Jesus is our Savior. You must repent sincerely. Iti mikatlo kakabsat, you must keep on learning and observing the truth. Ije Matthew 28, versikulo 20, dayto iti inbilin ni Apo Jesus kunana, teaching them to observe all things that I have commanded you. Kalpasan kabsat nga intun iti maysa nga anak ni Apo Dios ket mabautisaran. Saan nga ijay iti panagsardeng iti na Kristiyanuan a panagbiag na. No di ket di tinaldaw isunan kabsat ket agadan. Isunan ket dumakkel, isunan ket agbalinen a matsyo, gamaysan nga anak ni Apo. No alaen tayo iti Biblia kakabsat, iti panangan tayo, iti nasantuan asaw na Apo Diyos. Idi nga ubing tayo, siyempre gatas. Nya, intun no tumataeng tayo, sursurwan damutin nga they feed it with solid food. Ket intun no kabailan tayo ti mga, dahil ubing, sunanton, no, I'll eat alone, kunanan taon, mga nain, sursurwan tayo itong ikan iti solid food kapsat. Ket jayon, dumakkel ton, dumakkel. Kasi yung iti na Kristiyanuan a panagbiag tayo kapsat. Kunanay ti may isang writer, the Christian life is a journey that never ends. It begins when you accept Jesus as your personal Savior and accept Him through baptism until eternity in heaven. Learning and obedience will always be an experience of the same. Isunga dayjay kunana kakabsatan niya, ijay Apokalipsis Kapitulo 19, nga tinbagana ni Juan kakabsat, nga dagitoy isugaya man dagitay, these are the acts. Nya, these are the acts, aramid dagiti sa santo. Malagip yung kakabsat dayjay babae nga ni Apo Jesus nakatugaw ijay war iti templo di Jerusalem, di may sa adu digiti may ket kinadadalan. Pagamulangin umayan digiti scribas ken parisio, ket adda dayjay may nga babae, ti pinabasol da ket kunada, Master, adda tuy daytoy may nga babae kunana, she was caught in the act of adultery. Ket itilintag ni Moses kunada ken pinapo Jesus, ket isu masapul a mabato, maubor inggana a matay. Amo ni Apo Jesus dayo nga lintag, agsipod ta ni Apo Jesus patlaeng tinang-inspire ken ni Moses nga isurat na dito nga lintag. Kunana ni Apo Jesus, when ngem iti sino man kada kayo nga awan iti basura, denggan yung kabsat imbagan. Who among you that does not have sin, isuna iti umuna nga mangbat. Sa ni Apo Jesus naggrupo jedaga, ket nagsurat kakabsat. A Christian writer said, tinsurat na dagijay apalimet abaspasol dagitoy nga eskribas ken parisyo. Ket idinakita da nga ammo ni Apo Jesus dagijay nga paspasol da na gininot da kakabsat a pinmanaw
inbati da digdeg. Idin nga ni Apo Jesus kada di babae tinabati. Kunana ni Apo Jesus kada di babae, ayan nan digiti mang papabasok. Sungbat di babae, awandan ako. Denggan nyo da di inbagana ni Apo Jesus. Neither do I condemn you. Go and sin no more. Itigmay sa kakabsat nga managbasol nga napakawan babaen iti parabo saan nantun asubyen dayjay dati ngar aramiden na nga basol kakabsat. Iti saludsod tani Apo Jesus isu iti pastor. Ni Apo Jesus isu iti example tayo. Ni Apo Jesus isu iti sursuruten tayo. Ni Apo Jesus kadi nagpabautisa. Insurat kakabsat ni Marcos, iti Mark chapter 1 verses 9 to 11. Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized by John in the Jordan. And immediately coming up from the water, he saw the heavens parting and the Spirit descending upon him like a dove. Then a voice came from heaven, "You are my beloved Son, in whom I am well pleased." Anya itin surat ni Marcos kapsat. Nga ni Apo Jesus naggapu iti Nazareth iti Galilee. Napan iti Jordan, adadjay ni Juan Bautista iti Jordan kakapsat. Mga kasabay iti litang, nagadu iti bautisarada. Tanu mapantay pa'y kakapsat, iti narrative la, iti ano kasano pa naka-istorya na daytoy. Nga inistorya ni Matthew, iti kapitulo 3, 13 hanggang 17. Idi nga nakita ni Juan ni Jesus. Padasen na nga lakdan kakapsat. Ni Jesus, kunana, siya ay iti kasapulan nga agpapautisarken ka, kunana, sika iti umay, ket agpabautisar kanya. Amuan tayo kakapsat, nga iti baptism, it is washing away of sin. Ket ni Apo Jesus awan, iti basol na. Isunga niya kung mga rod, anya, iti maugasan. Denggan nyo iti kunanan ni Apo Jesus, permit it to be so, for this is fitting for us to the fulfillment of righteousness. Anya timbagana na Apo Jesus, anya iti bagbagana kanya, anya ibagbagana kanya. Iti bagbagana kanya tayo kakapsat. Siya nga manubot yun. Siya ana imbag apastol. Awang basol. Anak-nak iti Diyos. Nagpabautisara. Surutin da, tada kayo iti agkasapulan nga maugasan iti panagbiagyo. Madalusan ti puspusayo. Tada kayo iti anda iti basol. Nagpintas kakabsat iti inkarina ni Apos. Baptism symbolizes a death to the old man, burial with Christ, resurrection in Christ to a new life. Thus, dahil kabsat, intun no na bautisaran ka, sumrekan iti baru apanagin. Basahin tayo kakabsat, dahil bagana ni Ari David, Psalm 23 verse 3. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Manipod ka dayjay nga dana, dalan iti panakayawawan. Manipod ka dayjay panagtiag iti basol. Unana ni Ari David, he restores my soul. Ket intunno insublin ni Apo Diyos dayjay a panagtiag. Papagnain na tayo iti dalan iti kinalin. Malagip ko kabsat, iti may isang anak ni Apo Diyos. Itinagan na ket ni Brother Sammy Umayaw. Ni Brother Sammy, taga San Pedro, Santa Cruz, Ilocos.
Ni Brother Sammy ket agbibiyag asulsulon tinanawan iti asawa na. Wen adda ti rason gamin kakabsat. Da ni Brother Sammy isuna iti maysa nga nagbalin nga adipen iti baso. Maysa nga bartiker. Yung punanan niya diyan na adadal tayo, naayaban, manipod iti amin ang nasyon, manipod iti amin at tribo, manipod iti amin ang panagsasaw. Ni Apo Diyos, inayaban na. Ni Pastor Manny Di Guzman, idi barupay laeng isuna iti lay pastor, jay Amaraw Church kabsa di San Pedro. Ni Brother Manny, nalaing nga makigayem. Iti may nga talento na dito nga trabador ni Apo Diyos. Naglaing kakabsat nga mangikabi sa itinagan. Uray pa'y nagandag iti as-aso, iti karkaruba amuna. Dayjay iti talento na. Kahit iti nakita na ni Brother Sammy, ginayem na ni Brother Sammy. Idin nga gayem dan, inininot ni Pastor Manny, nga inturong ni Brother Sammy kaday to'y sa ni Apo Diyos. Nagtrabaho iti Santong Espiritu kapsat iti panagbiag ni Brother Sammy. Isang nga nagbayag, binautisarak ni Brother Sammy. Kit nakita nagiti kakabsat na, kaanakan na, kakabagyan na, kabaryuan na in San Pedro, iti panagbalbaliw ni Brother Sammy. Ada idi nga tartarim ninmi deje kapilya, ije daligan Santa Cruz, Ilocos. Kadwami ni Brother Sammy, ada jemet iti maysa nga kabsat a babae ni Sister nga Perlita Gumanggi, itinagan na ayab mi kanya na Sister Anos tanakan Anos. Dagiti met panglakayan ijay, panglakayan ni Uncle Ben na Pagado, ni Apo Shuri, Iligan, ni Manong Van nga Dumukmat, ni Brother Mike na Dumukmat. Digiti pa panglakayan. Amuyo no, digiti panglakayan kat detay rito-rito, pinagpinaris dan ni Brother Sammy, ni Sister Anos. Amuyo kabsat itinaramid ni Anos. Binukul na iti may isang pang ni Brother Sammy, ni Sister Anos. Katisudat agigyan itatak kabsat ijay daligan Santa Cruz, Ilocos. Ket ni Brother Sammy, panglakayen iti iglesia. Kasano mo nabalbaliwan? When akas ti inadal, kas iti inadal. Pinalubusan ni Brother Sammy, nga dadya man nakabalin adaran ni Apo Diyos. Isu iti nangugas at dagiti basbas. Ni Brother Sammy, dakil iti pamatik. Kadwa tayo mabuburay kakabsat. Ket mapantay ton ang makibuda iti langit. Kadwa tayo ton dagiti amin na isalat. Manubilang na. Una na iti Biblia, a great multitude. Umariwa. Iti importante kakabsat. Denggan nyo iti importante. Uray no iti bilang ket saan ang mabit. Iti importante. Sikaken iti siya. Babaen iti parabot na Diyos. At datay iti Diyos. Ngan-nganin kakabsat. Dahil pabuda iti pordero. Intunumay ni Apo Jesus. Ijetun iti pabuda. No kitain tayo kakabsat dagiti pagilasin. Makita tayo ngong masideg, ngong masideg. Every passing day, we are coming near to that wedding of the Lamb. Agragsak tayo
agdir itayo iti panagyaman tayo agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami tanan kami iti invitasyon mo. Agyaman kami o Diyos tanaamuan ni. No kasano nga iti dara iti anak mo ket mabalin na kaming ukasa. Manipod kadigiti basbason. Manipod kadigiti narusanger na kababalin ni Diyos. Balbaliwan na kami. Udno launay iti saon. Nga intun no adda kami ken Kristo nga anak. Da kami baro aparso. Dagiti amin adaan na panag pinalabas mo Diyos. Ket amin na ket pinapar. Agyaman kami dahil asap. Kada kami ngay mumunan o Diyos, kay mawat dahil na santuan apan nakabawsa. Tulungan na kami, tapno agtultuloy akas dahil inadar. Adalin mi, itidakil na ayat mo. Tungpalin mi iti pagay. Ket no Diyos at dadigiti anak mong kadwami nga nagadal kita. Nga saan da pahay nga inted iti panagbiag ta. In surrender iti panagbiag ta ken Apo Jesus. Babaen iti panakabawsa. Ama si kakadi iti agyaman kami ta sumpatang iti karap. Itinagan na Apo Jesus. Amen. Gana numay nga lawas man yung kakabsat at makata kami. At sapay kumatag tuloy nga dayat ni Apo Diyos, itso iti petisyon na maikat. Ay ayatin na kay na Apo Diyos. Kakasmet ay bagarabite man.